Ah, sa baywa? Ha? Sa baywa? Good ko rin na yan, no? Oo. Ano? Ay, yung ano muna, pre. Yung post-tip. Ano mo? Brasan mo lahat. Yan. Para makinis. Yan. Ilan sana umulan mamayang gabi? Ha? Ilan sana umulan mamayang gabi? Ahagnas yan eh. May bagyo pa naman. Ay? Bagyo. Ito. Pangalan si Himong. Palang bagyo eh. Ha? Limong palang bagyo. Oo. Limong mandurukot. Eh, bagyo toy. Ayaw pag-ipan sa postihan na yung mga nilinis. Puputi. Mabalik nila. Ay, gagel man toy. Wala.